Püha Johannes Bosco elas aastatel 1815 kuni 1888. Juba lapsena tundis ta kutsumust saada preestriks. Saades preestriks, hakkas ta noortele korraldama kateheesi kursusi. Peagi kogunes teda kuulama üle 400 noore. Tema kateheesi kursusest kasvas välja kool vaestele ja raskesti kasvatatavatele noortele. Neile anti haridus, õpetati ametit ning armastama Jeesust. Johannes oli esimene, kes asutas ametikoole. Tema õpetamismeetod mängi, õpi, palveta töötas hästi 100 aastat tagasi ja töötab ka tänapäeval. Johannes Bosco tugevuseks oli armastus noorte inimeste vastu ja nende probleemide mõistmine. 1859. aastal pani püha Johannes Bosco paavst Pius 9. toetusel aluse Salesi püha Franciscuse kongregatsioonile, mille eesmärgiks oli, nagu ka tänapäeval on, tegeleda noorte haridus, kasvatus ja missioni tööga. Tänapäeval on Salesiani vendi ja õdesid ligi 40 000.